Espanya. Francia. Ano sabi? Francia. Pransya. Australia. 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 Japón. Japon. Hapon. L. Oh, next. Italia. Ano yun? Alemania. Ulit daw. Alemania. Ano? Imaya. Okay, next. Say Imaya. Alemania. Chile. What's that? Chile. Okay, good. Italia. What's that? Italia. Oh, good. Suiza. Isplicia. Ha? Ulitin mo daw? Isplicia. Ulit daw? Italia. Mali. Yan yung Suiza. Suiza? Yeah. Italia. Italia. Good. China. China. It's called China. China. Japón. Japon. Hapon. Portuguese ba? Australia. Okay. Saan ang United States? Right. Reino Unido. Leonino. Ha? Ah, sige. Ulit daw? Reino Unido. It's got marine. Reino Unido. Reino Unido. Next, Reino Unido. Alemania. Chile. Reino Unido. Alemania. Ano yan? Amaya. Chile. Chile. Italia. Italia. Suiza. Suiza. Switzerland. China. Japón. China. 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 Japón. Japan. No, it's Apon. Japan. Apon. Hapon. Japan. Australia. Francia. España. Argentina. Brasil. Ano yun? Cuba. México. Estados Unidos. Canadá. Canada. Ah! Okay na, tapos ka na.